Ou segunda, porque iba a ver a súa nai, pero bueno, tivemos a mala sorte de que o seu pai morreu hai un mes, non? 2 meses. 2 meses. E o seu pai sí que é un testemuño, ou era un testemuño pois fora do normal, xa non dentro do que é a historia local, senón incluso como ser humano. Entón, a historia de Loli non é menos importante que a historia dos seus pais, que ademais ela viviu en primeira persoa. Vos pode contar historias dos maquis, da guerrilla, dos escapados que había por esta zona. Vos pode contar historias do franquismo, historias da represión franquista sobre todo, e logo vos pode contar en primeira persoa testemuños sobre o que foi a transición, porque foi concelleira polo Partido Comunista na primeira legislatura de democracia, é dicir, foi elixida como representante do PC, que era o partido que gobernaba daquela. Bueno, os maquis eran unhos homes normales, normalísimos, que non estaban de acordo co réximen que tiñamos franquista, que era unha dictadura, que había que facer o que eles querían e punto. Se botaron ao monte, perseguidos por a Garda Civil. Empezaron uns cuantos, moi poucos, a tirarse ao monte e a luchar contra esa dictadura que tiñamos, e logo se foron reunindo máis e máis, viñan de todas partes e había pois unha camarillada deles, non? De fuxidos, que eran maquis. A dictadura, por desvalorizar o traballo que estaba facendo esta xente, pois chamábanlles bandoleros. Foron moi famosos como bandoleros tamén, pero non tiñan nada de bandoleros, era xente normal. E aquí en Mugardos tiñamos moitos, na miña casa estaban escondidos pois as tíos de Guiller, estaba este Pancho, estaban, bueno, varios, un tal Soto, que si vos explico tamén sabedes quen é. E tamén estaba o pai deste señor que ven a Mugardos, que lle chaman o Choni, conocédelo? Que ven con un bastonciño, xa moi vello el, moi cansado. Bueno, pois tamén estaba na miña casa, ese señor, escondidos. Bueno, na miña casa buscaron refuxio porque non sabían para onde ir. Tiñan algún cobijo xa por aí, por a Pedreira tiñan unha cova, que despois vos explico algunha anécdota sobre esa cova. E na miña casa, pois Pancho, como arquitecto, que non era arquitecto, fixo unha obra de arte. A miña casa tiña unha bodega ao lado e desde arriba, desde as habitacións, había unhas escaleiras que baixaban á bodega. Pois en esas escaleiras levantaron un peldaño e cavaron, cruzaba toda a carretera, toda, que cabía unha persoa de pé, e iba a salir á outra acera que iba a dar ao mar. Por aí escapaban. A dichosa cova, a ver, o arquitecto foi Pancho, pero fixéronma todos. Como se fixo? Sin que, porque daquela non había coches, a xente pasaba toda a pé, de un lado para outro. Como se fixo a cova? Pois dous cavando, con unha cordiña atada ao pé, e outros dous estaban arriba mirando pa cando pasaba xente para a Pedreira, ou da Pedreira para Mugardos. Cando veían que pasaba alguén, tiraban da corda e os outros paraban de cavar, porque se oía facer o túnel debaixo da carretera. E así se fixo a cova. Foi tan ben feita e tan obra de arte que nunca dieron con ela. Viñan a rexistrar a casa porque xa tiñan algunhas denuncias de algún que se metía camuflado no medio dos maquis, algún da Garda Civil. E entonces andaban buscando a cova, buscando, pero nunca a encontraban. Hasta un día que torturaron a un tanto, tanto, un dos que estuveran na cova. O torturaron e lle prometeron que si descubría que lle daban pasaporte para Francia e tal. Non houbo tal pasaporte porque lincharon o mismo día que descubriron. E dixo onde estaba a cova. Dixo que ademais descubriu todo, que era un matrimonio, que tiña unha filla pequena e todo isto. E un 18 de julio do ano 51 viñeron á miña casa. Ás 6 da mañá, apuntando con... <laughs> Aínda me emociono ahora acordándome, eu estouvos falando que tiña daquela 7 anos, eh? E apuntando a casa con uns... Chamábanlles naranjeros, non sei por qué. Apuntando a casa, entonces meu pai sinteu o can que arañaba na porta como avisando de que pasaba algo. E se levantou da cama, foi arriba correndo e abriu a ventana e xa veu a Garda Civil apuntando e tal. Entonces foi rapidamente á cova, que en aquel momento estaba Fina, a tía de Guille, e me parece que tamén estaba un irmán, un deles, e, bueno, había tres. E escaparon pola cova, non os colleron. Pero entón xa foron directos á cova e sacaron animales que había en aquel momento, había vacas e tal, e as levaron para a horta, as ataron aos árboles, non sei por qué, porque peor sería matar a xente que as vacas, non? Pero bueno, sacaron as vacas. E cando estaba xa todo, rociaron a casa toda con gasolina para queimar, e cando estaba xa a casa rociada e tal, pois veu un coronel da Guardia Civil que vivía frente á miña casa e que era moi amigo noso, e dixo que pararan inmediatamente con cando vós, que sodes privilegiados, que non pasachedes as calamidades que pasamos nós, que pasei eu como nena de 7 anos e moitas nenas máis que non conoceron xa os pais porque os liquidaron. Houbo moitos fusilamentos en este pueblo, moitos, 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 moitos. Os levaban po cementerio por rojos, sin máis explicación, nin xuizo nin nada. Os levaban po cementerio, pegábanlles catro tiros e punto. Aquí houbo un médico moi famoso que lle chamaron Eduardito, non sei se tedes oído falar del, que era o médico dos pobres. El iba a visitar os pobres e lles deixaba, en vez de cobrarlles, a ver, home, ti en que traballas? Eu ando mal, cando podo, porque estou mal, porque esto... Bueno, home, bueno, anda, xa pagarán os ricos por ti. E non les cobraba e a veces les dejaba dinero debajo de la almohada. Pois, outro médico, por envidias, denunciouno por roxo. E o levaron pa fusilar ao cementerio con varios máis. Pero aí había a moza de un dos que iban no piquete pa fusilar, era prima deste Eduardito. Entonces, por mediación deste guardia, lle dixo: mira, non lle disparedes a él, facede que lle disparades, el que se faga o morto, e punto. E así foi. Foi po cementerio a fusilar, pero non lle dispararon a él dispararon ao suelo, entonces el pero lo que tenéis que tener claro es que aquí hubo muchísimos fusilamientos sin juicio, sin nada. Porque Franco mandaba e mataba e punto, e punto. E como dijeran aquel es rojo, fas, fuera. No había margen a nada. Hoy afortunadamente, gracias a toda esta gente que está hoy enterrada en cunetas, porque hasta ni al cementerio los llevaban. Padres con hijos, pois, gracias a toda esta xente que hoxe está enterrada, sabe Dios por donde, temos esta democracia. Gracias a eso. E vós estades disfrutando dela. Aínda que ahora as cousas se van poñendo bastante mal, pero bueno, esperemos que non cheguemos ao que tuvemos xa. Por lo menos que quede aí o recordo desta xente que luchou tanto, que pagou coa súa vida. E despois, bueno, hai moitas historias que vos podía contar que son de poñer os pelos de punta, do que pasou toda esta xente, das palizas, de... Bueno, cousas horrorosas. Rodaron... Meu pai foi esposado con un muchacho de Cabañas, que lle chamaban Ramón, foron esposados os dous para Burgos. Pois a este Ramón o agarraron por os dedos estos e rodaron con el non sei cantos ferrados de terra, agarrado polos dedos. Despois o sentaron nunha silla, metéronlle os pés nunha palangana de auga quente e coas culatas dos fusiles lles levantaron as uñas dos pés. Aplicábanlles corrientes eléctricas dentro desa auga. Bueno, podíamos contar mil salvajadas que se. Fixeron 1000, que é increíble. Falamos de Hitler. Es cierto que algunos maquis tuvieron que matar a otros porque se iban de la lengua? Sí, en alguna ocasión sí, pocas, contadas, hai unos casos específicos que sí, que uno que los vendió y los sacaron del medio. Y después también sacaron a algunos fachas que había en el pueblo de Mugardos que estaban fusilando a diestro y siniestro. También los sacaron del medio. A un tal Bailarín y a otro que le llamaban Esteban Cortizas, creo que era Esteban, ¿no? Sí, Esteban Cortizas. Esteban Cortizas era bailarín. Esteban Cortizas era bailarín, ahí estaba, ahora estaba yo. El otro, Vázquez. Que también era otro facha. Y a esos también los sacaron del medio. Fue Pancho, además, el que... A Pancho lo cogieron también porque alguien lo vendió. Él se iba a marchar también para Francia, era el último ya que quedaba aquí. No tenía resistencia apoyada ahí. Y se iba a ir para Francia y fue a pedir dinero a casa de una persona que se dijo que era familiar de él, pero el otro día en este homenaje que se hizo a Pancho, la familia desmintió que no eran familia. Dijo que no tenía ninguna relación familiar. Fue a pedir dinero a esa casa, le dijo que se marchaba para Francia y que en unos días le devolvía el dinero. Entonces, él parece ser que su hija era novia de un guardia civil y por quedar bien, pues ¿qué hizo? Lo denunció a la Guardia Civil. Le dijo a Pancho, yo no tengo ese dinero en casa, ven mañana a recogerlo y ya te lo doy. Pero en vez de hacer eso, pues lo denunció a la Guardia Civil. Dijo, a tal hora va a venir a recoger el dinero. Entonces la Guardia Civil se camufló por allí por unos terrenos vestidos de campesinos, como que estaban trabajando. Y cuando llegó Pancho a recoger el dinero, lo llamaron Pancho. Y él miró y ya lo acribillaron allí. Aún intentó escapar un poco, fue medio a rastras, pero llegó allí a un punto y ya bum, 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 le dispararon, yo qué sé, lo acribillaron. Le tenían muchas ganas, era el último que quedaba ya. Y este coronel, que vino de Madrid expresamente a cogerlo, dijo en mi casa, pienso pasar el año nuevo con mi familia y con Pancho cogido. Y así fue, lo mató el día de Año Viejo. El día de Año Viejo murió, 31 de diciembre. A ver, mi padre estuvo dos veces para fusilar, dos veces. Y siempre le salvaron la vida. Una vez este teniente coronel, que fue allí y dijo que pararan todo, y ya no lo sacaron, porque allí él le dicen, los van a sacar de paseo. Y sacarlos de paseo, ¿sabéis lo que es? Pues los echan por el patio a pasear y les aplican la ley de fuga. Se quiso escapar y lo tuvimos que matar. Eso es sacarlos de paseo y aplicarles la ley de fuga. A mi padre lo iban a sacar ese día. Se presentó un guardia, porque entre ellos había buenas personas también. Un guardia le dijo, chaval, mi padre de aquella tenía 29 años, ¿eh? Chaval, si tienes alguna recomendación, utilízala que te van a sacar de paseo esta noche. Y entonces él dijo, bueno, pues yo tengo un vecino que es teniente coronel de la Guardia Civil y si, hacerle llegar una nota únicamente. Dijo, pues dámela que yo se la llevo. Y ese guardia llevó la nota a la lancha de Mugardos y de la lancha la mandaron a mi casa, la llevaron al teniente coronel, se presentó allí, mi padre no lo sacaron de paseo. Otro día lo volvían a sacar y el que estaba de guardia allí en la celda, llegaron para sacarlo ya. Venimos a sacar al preso, y dice, traen una orden de Madrid, de arriba, dijo el guardia. Y dice, no traemos. Pues el preso no sale sin esa orden porque me puede caer a mí el pelo. Y no lo dejó sacar tampoco, y le zafaron por segunda vez la vida. Todo esto sucedió. Pois, bueno, como vos dixe, meu pai estuvo 6 anos na prisión de Burgos. E todos os anos íbamos miña nai e eu. Isto é unha anécdota tamén moi particular. Meu pai era o que traía os cartos pa casa, o que traballaba. Pero a nosa casa era unha casa de labranza moi forte, porque meus avós tiñan, meu pai e o avó anido, Traballaba en Bazán, pero tiñan labranza na casa, tiñan vacas, tiñan porco, tiñan de todo, non? Animales. Entón, para ir a Burgos, nós non tiñamos cartos, porque vivíamos do que había na casa e do que se vendía. Nós tiñamos de todo, tiñamos carne, huevos, leite, tiñamos de todo. Non pasábamos fame, vivíamos ben. Pero non había cartos. Entón, para ir a Burgos, miña nai e máis eu necesitábamos cartos. Había que pagar a pensión alí, había que pagar o viaxe en tren. Entonces había unha vaca que todos os anos tiña un terneriño que se vendía e con esos cartos íbamos a Burgos a ver a meu pai. Todos os anos nacía ese terneriño. Non sei se eran casualidades ou destino. Entón íbamos a ver a meu pai, pero como íamos? Pois aquí unhas reixas, un pasillo así de ancho polo medio e outra reixa alá donde estaba meu pai. E tiñamos que estar, non sei que, non sei cuánto, e un guardia pasando seguido para ver o que decías, porque non se podía falar, todo era tabú. E pasaba dun lado para outro, dun lado para outro, para escoitar as conversacións de todos. Sempre íbamos no mes de setembro porque era Mercé, era a patrona dos presos e entón deixaban pasar aos fillos adentro. E eu, como nena, entraba a ver a meu pai, estaba todo o día con el e con todos os presos, e alí me encontrei con un que estuvera escondido na miña casa, Julián de la Rosa. Alí me encontrei eu con el. E el, cando me veu, me colleu e me dixo: "Tú sabes quen soy?" Le dije yo: "Sí". E quen soy? Eres Julián. E bueno, estuve con el, estuve con todos, pasei o día. Pero, despois dos 13 anos xa non te deixan pasar. E mandábamos mensaxes así no medio das comidas, uns a outros. Se lles pasabas unha tortilla ou o que fora, pois dentro iba metido unha notiña, porque hasta as cartas que escribían á casa viñan censuradas. Non viña unha carta de prisión á miña casa se antes non a leían eles. Primeiro a tiñan que ler e despois a mandaban á casa. O sea que todo estaba censurado. E bueno, que máis vos podo dicir? Quiero saber cómo se recibió la muerte de Franco, si fue algo que se celebró en casa, fue algo que se habló, fue algo que... Sí, hija, sí, fue una alegría tan grande que hasta bailamos. Tú sabes lo que significaba eso. Conseguir por lo menos ya sacarlo de delante, después de tanta lucha y tantas muertes. Fue una alegría muy grande, se celebró mucho. Públicamente. Públicamente aún estaba la gente reacia a todas estas cosas, ¿no? Aún estaban ahí los guardaespaldas de él. Y públicamente no se hizo mucho, pero en cada casa se celebró a base de bien. Cada casa particular, sobre todo las que habían perdido a sus hijos, a su marido, porque hoy dicen, hay que olvidar, hay que olvidar. Sí, ¿cómo olvida una madre que perdió a dos hijos, a su marido? ¿Cómo puede olvidar eso? Eso no se olvida nunca, lo vas a llevar siempre aquí. Como yo llevo aquí, con 6 años, todo lo que sucedió en mi casa. Sin llegar a perder a mis padres por ese motivo. Porque mi padre navegó con mucha suerte. Nas primeiras eleccións democráticas fun concelleira polo Partido Comunista e bueno, e tuvemos unha candidatura moi bonita porque salimos moitos. O tío de Gabriela iba en cabeza como alcalde e eu fun de reforzo para non salir porque tiña 4 fillos, tiña unha vida e claro, estaba na APA, estaba na asociación de veciños, estaba moi liada. Entón, pois non quería salir, pero como levamos tantos votos que salimos 8 concelleiros do Partido Comunista. E salín eu, entrei eu. Pero tuvemos unha candidatura, era moi boa, moi ben seleccionada, e despois tuvemos alí moita fraternidade, nos levábamos como democráticos que éramos, nos levamos moi ben con todos. Había algún revolucionario polo medio, pero que xa, cando acababan os plenos, lle decía a Gelo, Ai, Manolo, que serían os plenos sin ti? Porque sempre era mi voto en contra, mi voto en contra. Democráticamente sempre é bon participar porque sempre se consigue algo, sempre se consigue algo e polo menos non chegar a donde estábamos, a donde estivemos e a donde diron a vida tantos homes, non? Que sigamos así, mellorando, mellorando. Entón é conveniente que a xuventude se meta tamén pois a colaborar, a traballar un pouco polo que hoxe temos. Democráticamente sempre. Meu pai sempre me dixo que antes que a política e a relixión estaba a persoa. Hai que respetar todas as ideoloxías, sempre con respeto. Ti tes que valorar a persoa, nada máis. É boa persona? Pois xa está. Teña a ideoloxía que teña. E eu.